Di video kali ini aku bakalan nunjukin cara membuat squishy. Bahan-bahannya adalah double tip, spons. Ini aku udah bikin polanya dan aku udah bikin biar gak kelamaan. Terus ini ada tisu, spidol dan gunting. Oke, langsung aja kita starting. Yang pertama kita siapin spons, terus double tip dan gunting. Nah, kita balut menggunakan double tip. Ini ya guys. Maaf kalau ada suara tidur-tidur, soalnya kita lagi gunting. Ini guys, lanjut. Ini aku udah balut menggunakan spons. Sekarang kita balut menggunakan tisu. Ini kita taruh di tisunya, terus ini kita lipat. Kita ya yang sobek kayak gini. Lihat, sobek. Dan ini hasilnya guys setelah dibalut menggunakan tisu. Dan sekarang kita lanjut ke pewarnaannya. Ini yang pertama aku bakal kita bikin di sini. Kayak gini guys. Sekarang kita warnain menggunakan warna pink.